يتوافدوا من 9 تاع الصباح. الحمد لله درنا le possible باش نكاليفو ووفقنا ربي، وهذا كيما نقول لك التاهل هذا نهدوه لكاع الشعب الجزائري و surtout les supporters اللي جاو لتشاكر. Le public algérien, il est magnifique, on a fait ça pour eux. On est très fiers de ce qu'on a fait et إن شاء الله la Coupe du Monde. لا، الحمد لله، دوك الخدمة تاعنا هذه ça fait 2 ans ما جاتش باطل. الحمد لله، هذه الثمرة تاع الخدمة تاعنا، رانا نلنا اليوم التاهل هذاك. نظن باللي التاهل كان صعيب شويه، نظن باللي غاشي كيما قال لك الشعب كامل متقلق، surtout le rendement تاعنا première mi-temps. نظن بلي les joueurs دخلوا متسرعين، mais الحمد لله، كيما قال لك ربي وفقنا ونا في deuxième mi-temps قدرنا نماركي، سجلوا الهدف وعرفنا كيف نحافظوا عليه. يا خويا مبروك علينا، مبروك كامل على الشعب الجزائري. C'est magnifique après le match aller où ça avait été difficile avec tout ce qui s'est passé. On a su retourner la situation ici, voilà, grâce à notre public, à nos supporters, c'est quelque chose voilà, de fabuleux. Donc maintenant, on espère qu'on va aller continuer à fêter ça avec tout le monde. C'est que du bonheur, c'était un rêve, maintenant c'est devenu une réalité. Remercier le public algérien qui a été là du début jusqu'à la fin. Ça, c'est incroyable. C'est magnifique. C'est juste leur donner du bonheur. C'est juste magnifique, c'est juste magnifique. Non, c'était difficile. On savait que le Burkina n'allait pas nous laisser jouer, allait être derrière, défendre. Ils ont opéré en contre-attaque. On a essayé de faire notre jeu et le match s'est joué sur un petit détail. Mais le détail a été pour nous et voilà, voilà, c'est la qualification, c'est le bonheur qu'on a procuré, qu'on se procure à nous-mêmes, à tous les Algériens, à nos familles, à nos amis. C'est ça le plus important. C'est indescriptible comme bonheur. Ça fait 29 mois qu'on est ici, on a travaillé pour ça très dur et très fier pour le peuple algérien qui mérite cette qualification, qui mérite qu'on les représente dignement au Brésil. On va tout faire pour être très digne et très, très beau pour eux. Voilà. الحمد لله خويا، الحمد لله وفقنا ربي خويا. On a fait un grand match خويا. On a fait un grand match, je pense que personne n'a triché aujourd'hui. كاع les joueurs جراو. الحمد لله خويا، on mérite cette qualification الحمد لله. C'est normal خويا، c'est normal, il y avait une grosse pression خويا. C'est normal خويا، عاونا كيما اللي في الستاد، كيما على بالنا بلي كاين برا وكيما على بالنا كاين خارج الوطن. انا je pense que كاين 45 جزائري، كان 45 مليون جزائري كانوا مورانا خويا. الحمد لله ونشكرهم خويا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. qualification هذه نستاهلوها، تعبنا، عيينا، سفرينا. نستاهلوها، نهدو qualification هذه للشعب الجزائري كامل اللي كان من ورانا. ما نساوش بلي كانت عندنا pression كبيره، كان علينا ضغط كبير، وانصار هذو نهدوا لهم الفوز هذا، surtout الانصار هذو اللي جاو كانوا في الستاد، نهدوا الفوز هذا، نهدي انصار، نهدي الفوز ثاني هذه الناس بسكره كامل. C'est ça Khalid. Ouais. Voilà. Deuxième fois consécutive, on est très très heureux, on est fiers d'être algérien, fiers que le peuple il soit heureux de nous, fiers de nous. Voilà, aujourd'hui on a tout donné sur le terrain. C'était un début de match difficile, mais dès qu'on a marqué, voilà, tout le monde s'est réveillé, le public, tout le monde. Et voilà, aujourd'hui on est heureux, on est qualifié pour une deuxième fois et j'espère que tout le monde est fier. Non, déjà رانا فرحانين parce que ربحنا ونروحوا لكاس العالم ونقولوا صحة للشعب كاع كانوا هنا، كانوا برا، كانوا يرقدوا dehors، وكي جينا اليوم ستاد معمر، on avait هذيك la motivation. Et البارح كي رحنا l'entraînement شفنا كاع الشعب برا فرحانين. Voilà, اليوم c'est la victoire de tout un peuple, de tout un groupe. ميتين برا. Voilà, الشعب savourez, on est la seule équipe arabe. Savourez. محفوظ التونسي المحفوظ. تحية الجزائر. Non, c'est un grand plaisir, c'est des grandes émotions. الحمد لله, on a encore fait pour la deuxième fois. Moi, c'est la deuxième fois que je le vis. C'est un joie, c'est un rêve de jeune. On a toujours rêvé de porter le maillot de l'Algérie. Se qualifier deux fois. Si on me l'aurait dit quand j'étais petit, je ne l'aurais pas cru. الحمد لله, deuxième fois. Et on l'a fait pour le peuple algérien, pour nos familles et parce qu'on aime l'Algérie. تحيا الجزائر وتحيا الجزائر. الحمد لله, c'était difficile, on a galéré pendant 2 ans. Cette qualification, c'est pour tous les Algériens du monde entier. Voilà, et pour nos familles, tous nos proches. Voilà. Exactement. Rendez-vous au Brésil, إن شاء الله. Non, الحمد لله, on est tous contents parce que, voilà, moi je me rappelle très bien quand je suis venu contre le Bénin, c'était mon premier match. Ça fait déjà quelques mois, quelques matchs. Et avant de débuter tous les matchs, enfin, je pensais à me qualifier avec l'Algérie. Et الحمد لله, ce soir, c'est ça que je fais. Ça n'a jamais été facile, c'est pas seulement sur ce match, c'est plusieurs mois de travail, de stage, etc. Et donc, الحمد لله, on est tous contents de pouvoir rendre heureux ce peuple.